Phung kaham jotono no haino hai lamsok pira ang ta kaisa kwtal vlog o. Tabuk hinkhe phung ai bachawui manwi rok hui paibaikha ma hinkhe mamui songwi paikha. Chini gas kwrwi bwla bagwi gas paithangjak bagwi ma thapa o mamui song paibaikha dada de bachawui hinkhe ang khe miya horni bara tinini je mamui songphuru nangbai mani jotono manwi hanta rok hui paibaikha. Hinkhe ang khe tabuk bwsani bagwi alu baja serwi tongo. Hinkhe lakti songmo tabuk sok paijak rw nai lai rwna borokno. Oro khe alu baja serwi tongkha ta tongkho, gas tongkho. Am bagwi alu baja serwi tongo ang. Maitwk muitwk kanmai ri ayang sogwi bai kheno am bagwi. Mamani bagwi alu baja. Naisongno phaima khanai bo se saichung yango himwi phaibo sini omorok par wngwi thang. Gidi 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 gidi. Mama phaikhe bujago no. Mama phaikhe bujago no. Ei, tamo? Ma ta thwngdi ma. Abi gidi gidi gidi. Pere dengkha obo din din. Nai mani kontiyo. Bujago no ta thwng. Sisi obo. Khanaka. Ta thwng. Suti rwkha, iko twi la liling. Bo bor lachina se tabuk. To, to. Bo khuluk rwdi hinwi sao. Ata, dada rok ni sao, khuluk rwdi hinkhe yaphar jesman sao bo kaisa. Khuluk ya? Omo no badam se. Cha cha no. Badam hai khe khiu na cha. Direct si badam hai se khiu. Dati cha di hin sa di ta. Drum rok ta tong bini aro. Hwnkhe drum, drum paini dai kabudi. Miya ma muya tumani iko phuranani bagwi rwgwi. Gari bara bo da marino. Iko borok khai tabuk buaijwkni bwsalani hostel o thangwi tongo mon photo. Nwng bo aro thangwi chasinai ta? Kusubwi tongtho. Mon photo rwdi tam gari, auto gari. No abo sogwi nani 4-5 ghonta nang gana auto. Train bai thangdi hin sao. Hwnkhe? Gari chalokma khe bong gari twlangdi hinjak ta. Chwng chalokmaya hwnkhe. Rwngya yango phona bo rwngya. Romwi aswk romwi romwi. Auto bai se borok thanglai nai mon pho jora. Oboni chala chakha bokhorok mihim gwlak. Haiba lakti auto phansi bisi kaimaya jat. Ang khe auto bai hinkhe jijak phano berai tongwi mano. Tak khe mai chana hwnwi ang mai khurti phaikha ang. Chini tini ni mui. Omo khe miya horni muya bai muitu godok thok sukha. Pachok kwlwi wngkha alok baja kisa twi phaikha ang, obo khe tini ni phungni mui muya bosok baja. Ekdom kothok obo teibo. Tak khe diporni 11:30 tamwi tongo. Tuku laya kho, ani bwsano tuku riya kho. Yang buphano phai disturb khai tong phai ko bo ino hari. Hinkhe ma hinkhe dong naharwi nai dong kai tongo. Nobar sibo oro khe thanda wng tongo oro khe. Tungphla mansi na rok khe. Tikha bo bacha bacha. Tabuk tuku lainani chwng twi muthungwi tongo ani mamani. Oro thapa swkak baikha. Oi, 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 sanai, sanai. Tini kamla phaina kok se first phaibailiya. Bwrwi mangnwi chwla masano sajak kamla. Ang se pha phailiya bokho phone siri kamla phaina hini phone siri bachai mai se paikha. Ta tino diporo mai khuijagan bo tini. Yang khe kamla rok pha phaiya. Apple khiklai kalang thangjak bwlasa bosa chaya. Or si kalaijak hi. Sibi si mar sinai. To kori sigana kubantau. Tabuk khe ang ri rok sui rwbaigrana hwnwi nai, bisna chadol rok hwnkhe kobong cover rok khulugwi tongkha, swlai rwbaigena. Chwraino hwnkhe tukurwi paikha, tabuk ang khai ri rok suwi nai tukusinai ta. Satung khe ekdom mar khe, tini mar khe satung tungo hwnkhe ri rok sui rwbaigena hwnwi nai ri rok khulukha ta. Nogo tabuk tok tongmani bagwi o paka o kisa khaino tok khi wngo, am bagwi puila sui se ma nagra sio tok khi poriskar khai. Kwthwng gathang khagwi tukha chakha. Khokjakmani ses aswk kwbangma. Aswk kwbangma tongma se. Sini ayang tei khokjak bai. Nari. Khokjak musujak. Koni, koni. Phosol khainai rok khe ma chaya. Je khaya rok khe aram khe khogwi chai tongo. Para sikok bangmani. Takhe ri rok akorok pura subainai phaikha, hwnkhe bising chadol boi ri rikha kwtal bowi nai takhe kobong gilap rok dabaigrana. Kobong gilap rok dawi hwnkhe paikha, thuna khe thwi mankha. Abo se bwsa thu thuglak bole thaichung o thwi bachao. Chwrai bui oro kobong gilap dai tongkhai bokha phai disturb khai phaio. Thalik chadi hinwi rwma se sapi khitaro o sofa rogo kai thango. Kwlaina kiri bini gana ma thango. Ati hai mama yang khe kobong gilap thaisa se dabaya kho. Ati hai mama wng tongkha. Hwnkhe tabuk khe bupha bai rwi phaikha, bupha bai rwinai chupchap dai tong phaikha. Tabuk khe kobong gilap rok jotono dai pai bai khe iko. O ek, dui, tin, char, pasta danga se aswk khe lerkha. Tangwi hinkhe iko kobong gilap. Ekdom kobong tight nahar kiting kiting tongma khe ekdom tight obo. Masli bazar ni paimani kotor maya chikon chikon. Every tight obo. O obo rok to thik abo khe kobong aswk torya bwla loose loose wngkha kisa kobong kotor hwnkhe sida. O kobong gilap bo ano babu rohormani ang sitra phano naithokjago ta ang obono babu rohorma bagwi. Ang se rwtukmaya rwtukmaya taini se rwtukmano. Sujak kujakno ang thwi tonjakha ta borok jani tonjakha semale ang khe takha mankha hwnkhe ang obo diary rikha ang obo kobong gilap mankhe hamjago ani babu rohormani bagwi. Ei, twi botol bangkhar biyang kharno. Twi de sirna nai. Twi sirna hari thani hingkai. Subung tubai de. Kwbak de, kwbak twi botol kwbak de. Thani thani twi sirna ha de. Chwraino thu thuno hwnmani thuya. Diponi se mai khuithaka. Mui songrana kho. Dalok sajak nai kisa thoka. Bwskango songmani, miya o songmani. Teisa mikhun chok songo nai tabuk. Buliya. Dur. Aing tiya. Yango mui boksawi nai muna swnai tongkha eko ekdom bahai jip jip. Mui morong yang mai bo kutugwi tongo. Bwtwi rankha hwnkhe no kari paisinai. Watwi bo wana nai tongo. Tol thaisingo langkan satung rwui se ri ransio. Hwnkhe ri rok rwui paibaikha ang. Hwnkhe mokhorok kho watwi wakha khachigwi rwo hwn tongkha ta. Tabuk tamwi tongo sanjani 7:30. Hwnkhe Lakhwisong bo phirok laikha thangmani jaga Monphoro thangmani phirok laini thanglaikha mai chalaiwi. Hwnkhe horni mamung se songlainai tonglaikha chwng. Ai mama! Bupha khe mono thangjak. Ma khe mamui songna nai tongo muya bangsong. Wngkha bai wahan bai chakhai thogo, hwnkhe ma to wahan chaya bagwi tok bahan bai muya bangsong songna nai tongo ma hwnkhe. Yang phadi. Is. Yang oi ko. Thapao songnai. Thapao da songnai. Mama, hindi ba? Kone, kone, kone. Samni? Ei, ni khubi khato. Khardi, khardi, ni khubi kya? Khubi hingkai kharti ru bokhai khubi ya hai jemon. Tabuk khe mairok chai paikha chwng, mairok chaya kuinai thunani bagwi bising phai.